Tuh main lagi. Apa nih? Tahu. Hai guys, kembali lagi di channel kita Atta Halilintar. Mari kita mulai gamenya Mobil Simulator Bus. Mari deh kita jalankan. Di jalan mana? Kental. Bandung, Jakarta, Yogyakarta, Semarang. Yang mana? Semarang. Lanjut. Mari kita mulai. Tunggu ya guys, mumpung lagi loading, kita itu ngobrol dulu. Jangan lupa subscribe di channel gua ya, biar dapat video terbaru dan terpopuler. Belum. Nah, selamat, kita sudah sampai di terminal Semarang. Tunggu ya guys. Ini deh. Jari. Salah. Kita salah jalur. Iya. Ada orang. Tunggu, kita angkat. Sit. Masuk penumpang. Berangkat guys. Udah terisi 3 penumpang. Kita mulai. Kita ke Jakarta. Sit. Aduh, nampaknya nabrak. Belok kanan. Ada penumpang lagi. Hore, ada penumpang. Stop. Naik katanya. Maaf ya guys, aku bermain sama adikku. Mari kita mulai perjalanan kita ke Ntar dulu. Nampaknya jalannya ditutup guys. Kita akhirnya ke Yogyakarta. Kita tengok-tengok dulu jalan ya guys. Nih di pom bensin. Tapi saya sudah isi minyak, udah penuh minyak saya guys. Oke guys, sit. Berhenti, berangkat. Ayo naik. Cepat, Berangkat. Oh, jangan lupa yang pada di rumah dan segera download game ini. Nampaknya seru sekali gamenya guys. Ada rel kereta api, jalan tol, kayak nyata nampaknya guys. Kan banyak mobil-mobil. Ada ya teloletnya guys. Ada telolet guys. Belok kanan. Berangkat. Ayo guys, berangkat lagi guys. Mana jalan tapinya? Tunggu. Ntar kita nampak dah. Ada polisi. Nih, kejar polisi. Iya, cepat. Ada anak-anak minta telolet. Lumayan guys, nyicil dapat duit, muter. Dikejar polisi. Ayo coba dapetin penumpang, dapat lagi kita penumpang nampaknya guys. Hop, cik. Mundur guys. Mundur sedikit aja guys. Sit. Cepat polisi. Tunggulah. Cepat. Mampus, nak tembakin. Ada bis guys. Ada cahaya sini, ada cahaya. Tunggu, kita lagi jalan. Ntar adek nonton videonya aja ya. Yang mana? Ntar ntar I'm cari. Ada apa? Wow, uang saya udah banyak guys. 21.459.
Perjalanannya masih jauh guys. Kira-kira 20 menit lah di perjalanan. Udah nyampe guys. Udah mau nyampe rel kereta api dah. Jalan tol entah apa. Ada bus lagi guys. Belok guys, belok. Sih. Condong dia Guys, belok kanan. guys. Ini dek main ini. Buat channel gitu. Ya ada tulis. Nih. Tadi udah belok masuk jurang. Kenceng kali Im. Gara-gara adekku yang main nih guys, nampaknya kecelakaan. Ada yang pengganggu guys, pengini. Nanti lanjutilah perjalanan kita ya guys. Tunggu di perjalanan berikutnya. Mana jalan tapinya? Im. Mana jalan tapinya Im? Im. Mana jalan tapinya? Im. Wah, ada anak kecil guys, minta teh lalat. Hari. Ada polisi Im. Weh guys, ada mobil guys. Wah, jabret. Nampaknya macet di jalan guys, jalan dari Semarang menuju Yogyakarta. Macet, rame. Iya, ya Im, kata. Mana? Super Medan ini guys, jangan ditanya guys, Super Medan. Tolong dong. Belok kanan guys. Ya baik, sama air.
Tololatin. Ya kan? Nah. Tololatin. Ya kan? Ya kan, Jin? Mana temannya? Itu orangnya enggak. Aku ya. Cepat sudah malam, Im. Tunggu. Sudah malam. Lampu sih. Sini ada ajarin. Mak. Siapa tuh? Masuk banyaknya. Jadi walaupun banyak yang penting pahala itu ya. Enggak, kendaraan itu. Hidung. Tahu? Copot. Kurang pas.